EM Rupsing Teron lapen SP Ramanand Dipkar atum ahin pen BOP kekimponji aphan adim aklong kelangdam. Aphong aphong Meghalaya government ahin pen Karbi Anglong alongle ahoi nangkepet aputhak ahoi kedo arat atum penang kesung chechak nanglo. Labangso alongle ahoi akesung pen kapajokponji aphan pura BOP kimdamlo bonsita Meghalaya government atum ahin pen BOP ahempri lap ajok kedamtang ningkan 2019 Jangmi achiklo Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MAC, DC, SP atum pen humri dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen rat athengno lamthe kejaipon ke ahoi alam ke aputhak chiklo jon throk angbong pajutponji pu kipupon ke konatsi ahoi alam ke kepajutponlo pusi hadak arat atum charju sai anpinlo. Lasi non aphi ong Meghalaya government atum longle nangkepet ahir ingtang ong ong ajok Meghalaya atum pen tovar anta nangsemarbomlo. Labangso ajoine patumi EM Rupsing Teron lapen SP atum pen BOP kekimponji aphan adim aklong kelangdam lapen labangso a BOP ahem kekim pathirponji aphan ajat abidi pen sitame klemponpo pusi ningjepon. মানে BOPটো স্থাপন কৰিবলৈহে আমি গৈছোঁ। গতিকে আগতে আমি জেগাত চাইছিলোঁ। এইটো আপোনালোকে জানে, আগতে আমি BOP বনাম বুলি কনফাৰ্মেশ্যন আমি চেষ্টা কৰিছোঁ, কিন্তু কিছু অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে আমি অলপ জেগাটো চেঞ্জ কৰিব লগা হৈ গ'ল। তাত জনগণৰ লগত আলোচনা কৰি চাবাবৰী জেগাত আছিলে মেঘালয় যিটো বৰ্ডাৰ, তাতে আগতে আমি চাইছোঁ। আজি সেইটো তাত আমি পুনৰবাৰ আমি স্থাপন কৰিবৰ কাৰণে আমি আমাৰ SPৰ লগতে আমাৰ কমিছনাৰ বৰ্ডাৰ লগতে আমাৰ বৰ্ডাৰ চেয়াৰমেন আমি একেলগে গৈ পেলাই জেগাটো ঠিক কৰিবলৈ আমি গৈছোঁ। যেনেকৈ আমি দেখিছোঁ জেগাটো আমি চাইছোঁ।